sinn ech nu wierklech net dermat d'accord, datt ee Leit vun der Lëtzebuerger Arméi hei soll e Virdeel ginn. Ech wëll lech iwwerens soen, déi Regel do, déi gëtt et schonn, déi gëtt schonn a plazeweis ugewannt. Déi ass immens problematesch. Wann eng Kéier een déi contestéiere geet, da soen ech Iech, da schafe mer se mat Sécherheet of. Ech war allerdéngs iwwerrascht iwwert d'Ausso, Här President, déi den Här Minister elo hei gemeet huet, wat déi Leit vun der Arméi ubelaangt. Wou e gesot huet, wann eng Kéier do ee klot, kritt mer Problemer. Ech weess awer, datt elo d'Gemengen an Gott weess ween, öffentlech Institutiounen am Land jo awer quasi forcéiert ginn oder et eng Obligatioun ass, fir Leit, déi aus der Arméi kommen, anzestellen. Wann d'Regierung, voilà, wann dat richtig ass, wat den Här Minister hei gesot huet, da kann d'Regierung net méi soen, datt se eng Prioritéit hunn, well dat ass awer eng Ausso elo hei gewiescht, déi ech awer wierklech fir mech iwwerraschend war. Déi war fir mech iwwerraschend, dann, wann e Regierungsmember hei seet, hie wier der Meenung, hie wier der Meenung, datt dat, wann een do géif kloen, dann hätte mer Problemer, datt mer deenen d'Prioritéit ginn. Dann, mengen ech, ass dat awer eng nei Positioun, déi ech elo hei vun der Regierung héieren hunn.